أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, бугюн Шабан айны экинчи гюню, тюнегюн Шабан айны аввал эди. Шабан ай, биз билебиз, зувап айланы экинчиси. Шабан ай сыйлы ай, Шабан айны ичинде ораза тутмакъ да сыйлы. Дагъы Шабан айны оразасын тутмакъны гьакъындан, сыйлылыгъыны гьакъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гелтирген гьадислери де бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, къардашларым: «أتدرون لم سمي شعبان شعبانا؟» Сиз билемисиз, деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню асгьабаларына, Шабан айгъа Шабан ай деп негер ат берилгенин билемисиз, деп айтгъан. О заманда асгьабалар: «الله ورسوله أعلم», Аллагь да, ону элчиси де яхшы биле, деп жаваплангъан заманда, эдепленип, билебиз деп атылып турмайлы, Аллагь да, ону йиберген элчиси, сен де яхшы билесен деп айтып, шолай эдепли Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны авзундан эшитмеге сююп, не йимик сыйлылыкълары бар экен Шабан айны деп айтып, шолай эдеп тутуп айтгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «لأنه يتشعب فيه خير كثير». Неге тюгюл эсе, шо Шабан ай бутакъланып, бутакъланып, ай, бутакъланагъан ай деп ат берилмеклиги, бутакъланып, бутакъланып, кёп-кёп яхшылыкълар Рамазан айгъа багъып геледир деп айтып айтгъан. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, кёп яхшылыкълар, яхшылыкълар оьзюню ичинде бутакъланагъан ай деп, шулай ат берген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Шабан айгъа. Ким, гьадисге гёре, ким Шабан айны аввалында 3 гюн ва ортасында 3 гюн ва ахырында 3 гюн ораза тутса, Аллагьу Таала шогъар кёп уллу саваплар язар деп айтгъан. О саялы, къардашларым, Шабан айны ичинде ораза тутмакъ да суннатдыр. Дагъысы болмагъан заманда итни гюн, хамис гюн тутуп юрютсек де, шо да яхшыдыр, къардашларым. Ортасына етишген заманда, ахырына етишген заманда шолай тутмакъ да яхшыдыр, къардашларым, шо Шабан айны ичинде ораза тутмакъ. Амма адам булай ораза тутмайлы, не Ражаб айда ораза тутмайлы, не Шабан айны аввалында ораза да тутмай туруп, Шабан айны ортасындан сонг тутма башласа оразаны, шу сёгюлгендир. Ай, тутма ярамас деп айтгъанлар да бар. Не учун? Неге тюгюл де адам не Ражаб айда тутмагъан оразаны, не Шабан айны аввалында тутмагъан, Аллагь борч этген Рамазан айгъа лап ювукъ бола турагъан заманда суннат оразаны тутаман деп, оьз-оьзюню къаркъарасында осал этип, адам борчгъа етишген заманда ону кютюп боламы, кютюп болмасмы йимик положениеде буса, шону алдындагъы Шабан айны экинчи бёлюгюнде ораза тутмай къойсун деп айта. Амма оьз-оьзюню тергеген адам, арив савлугъу да булан тутуп болагъанын билеген адам, уьч де айны оразасын да тутуп уьйренген адам, шо адамгъа бир проблема да ёкъ, бир талчыкълыкъ да ёкъ шариат булан, уьч де айны оразасын булай къатты кюйде бирин де ачмай тутуп къоймагъа да ихтиярлы, къардашларым. Дагъы бу Шабан айны гьакъындагъы асар этеген хабарлардан Абу Гьафсул Кабир деген адам гечинген заманда, къардашларым, Абу Гьафсул Кабир деп айтып айтагъан адам гечинген. Шо гечинген заманда ону къурдашы кёп заман гетип, ону, мах, кёп де бола, шону уьстюне бир зияратгъа Аллагь лиллагь учун барарман шону гёрмеге деп, бир керен къаст этген заманда, тангала барарман деп, шо гечесинде тюш гёрдю деп айта. Тюш гёрдю деп айта. Муну, о къурдашын, бир эски кюйде гёрдюм деп айта. Ай, оьзюню бети де саргъайып, оьзюню гьалы да алышынып, бир оьлюню яхшы гёрсенг нечик бола, сююнесен, бираз ялангач гёрсенг, яда буса аш тилей туруп, къолун узатдыра туруп, шулай бир йылай туруп, сувну ичинде гёрсе, яда яллай туруп гёрсе, адам пашман бола. Неге тюгюл эсе, бир талайсызлыкъны аламатларымы экен шо деп айтып. Дагъы, хотя тюш булан да оьлюге багьа берме тюшмей буса да, амма яхшылыкъларын гёрсенг, сююн деп айта. Мисал учун, оьлюню къабуруна нур тёгюле туруп гёрдюнг буса, уьстюнде Къуран охуй туруп гёрдюнг буса, шо оьлюнг сени гьаж къыла туруп гёрдюнг буса, шулай бир яхшы аламатны гёрсенг, оьлюнге сююн, сююн деп айта. Шолай мени къурдашымны гёрдюм деп айта Абу Гьафсул Кабир деген. Оьзюню бети де алышынып, саргъайып бети де, салам берди, саламымны да къайтармады деп айта. Ма, яр, не болуп къалгъан сагъа? Тюшюмде сорадым дей. Не болуп къалгъан эди сагъа? Я, сен гечингенли ончакъы кёп заман да болмай, бетинг де алышынып, саргъайып, оьзюнгню, шулай гёремен сени деп айтып, айтдым деп айта. Бу къурдашына языкъсынмакълыкъдан, муну ахырат гьалы яманмы экен деп айтып, о заманда бу гиши хабарлама башлай бугъар. Мени къабургъа салгъан заманда, тар къабургъа салгъан заманда, магъа гелди деп айта, малакул, дагъы Мункар-Накир малайиклер. Айтды деп айта, баш ягъымда токътады деп айта. Дагъы сен кёп яман ишлер этген, гюнагьлар этген къарт гишисен деп айтып айтды дей. Шулай багъып башлапгъы сёзлер, шулай сёзлер болгъан заманда мен къоркъунма башладым деп айта. Магъа булай къатты кюйде гьисап-суал юрюлемикен деп айтып. Бары да мен этген гюнагьларымны да санады магъа деп айта. Эрши ишлеримни де санады деп айта. Гьатта бир къамучу ургъандокъ мени къабурум от, ялын болуп яллама да башлады деп айта. Сонг мени булан къабурум сёйледи деп айта. Сен уялмаймы эдинг мени Есимден? Ай, яратгъан Есибиз Аллагьдан уялмаймы эдинг сен шу оьмюрюнге де етишип, шулай уллу гюнагьлагъа гирмеге деп айтып, магъа бек шулай къатты суал этди ва къабур бир къысмакъ булан мени къысды деп айта. Гьатта мени къабургъаларым, сол къабургъаларым онг къабургъалагъа, онг къабургъаларым сол къабургъаларыма гирип гетди деп айта. Гьатта бувунларым бир-биринден шулай аваз этип, аваз этип айрылды, уьзюлдю деп айта бувунларым. Шулай азапны ичинде Аллагьу Таала мени сакълады деп айта, шулай такъсирлер булан сакълады. Гьатта шу Шабан айны биринчи гюню гелгинче деп айта. Шо Шабан айны аввалгъы гюню гелген заманда шо магъа такъсир этеген малайикге Аллагь ягъында тавуш гелди деп айта. Я малак, ирфа ангьу, гьей малайик, гьали энни о азапланы барысын да бу Абу Гьафсул Кабир деп айтып айтагъан адамдан сен гётер энни деп айтып. Шу Абу Гьафсул Кабир деп айтып айтагъан адам оьзюню оьмюрюнде Шабан айны ичинде бир гечесин ибадат булан юхламайлы ва бир гюнюнде Аллагьгъа ораза тутуп оьтгерген адам эди. Шо саялы, шо Шабан айны гьюрмети себепли мени Аллагьу Таала рагьмат булан ва женнетлер булан сююндюрдю сонг деп айтып. Гёресиз, къардашларым, шу Шабан айны ичинде бир гюн ораза тутмакълыгъы да адамны, Шабан айны гечесинде бир гюн Аллагь учун юхламай, Къуран охуп, зувгьан тартып, астагъфируллагьланы айтып, Аллагьны эсгермек себепли де, къардашларым, инсанны кёп уллу такъсирлерден, къабур азаплардан къутгъара экен. Юсуп гьажи, Юсуп гьажи, о, онда сизин алимлер о ерлерде олтурма тюшмей. Гел, бу ерге алгъа багъып гелигиз. Дагъы, къардашларым, не зат охула деп сорасагъыз, бу айны ичинде не затлар охула деп сорасагъыз, къардашларым, гетген айыбыз бизин Къулгьу булан бай эди. Къулгьу булан бай эди гетген айыбыз бизин. Бу айыбыз буса, къардашларым, бизин байдыр. Ай, хас оьзюне тергев этип, артыкъ кёп охума тийишлидир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салаватны. Аллагьумма салли аля саййидина Мугьаммад ва аля али саййидина Мугьаммад ва саллим деп, шу салаватны нечакъы кёп бола буса да, шу айны ичинде кёп охумакъ, акцент этмек шу салаватгъа яхшыдыр. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала бир яратгъан малайик бар деп айта. Анас бину Малик айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эшитдим деп айта туруп. Аллагьу Таала арш, ол бир уллу малайик яратгъандыр, оьзюню башы шо малайикни аршны тюбюне геледир, етти къат кёклени уьстюне. Шо малайикни аякълары буса етти къат ерни тюбюне геледир деп айта, шончакъы да терендир. Оьзюню узунлугъу буса ончакъы да бийикдир, башы аршгъа тиедир. Эки де къанатын яйгъан заманда шо малайик, бириси, бир къанаты машрикъгъа, бир къанаты магърибге тиедир деп айта. Бир адам шу Шабан айны ичинде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа «Аллагьумма салли аля саййидина Мугьаммад ва аля али саййидина Мугьаммад ва саллим» деп бир салават салса деп айта, Аллагьу Таала шо малайикге буйрукъ этежек деп айта, маул гьаят деп айтагъан сувгъа чомул сен деп айтып. Шончакъы уллу малайик, шо яшавлукъну суву, оьзюнден сонг, шо сувгъа чомулгъан сонг, дагъы оьлмейген сув деп айтагъан шо берекетли сувгъа чомулгъандан сонг шо малайик, шо чомулуп эретургъан заманда шону къанатларын шулай бир силкип йиберер деп айта къаркъарасын. Шо малайик къанатларын силкген заманда нечесе минглер булан тамчы тёгюлсе деп айта. Шо тамчыдан гьарисинден бирер малайикни яратып Аллагьу Таала: «Эй, Есим Аллагь, сен шу Шабан айны ичинде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салгъан муъмин адамдан геч, Аллагь», — деп айтып берип, ким салават салды буса, шо адамдан къыямат гюн болгъунчагъа гечмекни Аллагьдан тилеп туражакъ шо малайиклер деп айта. Шулай сыйлылыкъларыбыз бар, къардашларым, бизин къаравулланагъан Шабан айны ичинде салават салмакъ булан. Шулай сыйлылыкълар бар, къардашларым, бизге къаравулланагъан, къардашларым, шу айны ичинде ибадат этип, оразаланы кёп тутсакъ, къардашларым. Гьали энни бираз дюньяны гьалларына гелейик. Дюньяны гьалы, гёресиз чи, къардашларым, гетген жума гюнде эсгердик сизге шу аврувну гьакъындан. Бу жумада эсгермеге борчлубуз. Адамлар шу аврувдан шулай натижа гёрме тарыкъ, шулайына къарама тарыкъ. Аврувну береген Аллагь, барыбыз да билебиз. Савлукъну береген Аллагь, барыбыз да билебиз. Инсангъа оьлюмню, къадарны, нечакъы ашай, нечакъы яшай, не затдан себеп болуп гетежек инсан, дагъы нечакъы яшажакъ, шулар барысы да бизге къадар этген Аллагьу Таала. Муъмин адам, муслим адам, бусурман адам шугъар аркъа таяп, Аллагьгъа аркъа таяву бек болма тарыкъ, башгъа бир динсиз адамлар булан, немецлер булан, французлар булан, башгъа затлар булан тенглешдирген заманда, бир Аллагьны танымайгъан, Аллагьгъа инанмайгъан адамлар булан тенглешдирген заманда, бусурманланы, къардашларым, аркъа таямакълыгъы бек болма тарыкъ. Бек болма тарыкъ. Шондан биз англама тарыкъбыз, къардашларым, паника этип, къалмагъар этип, шулай аврув гелип къала тура, нете тура деп айтып берип, адам бир-биревден чавуп, озуп, нетип, къалмагъар этип, шу затны этгени учун оьлюмден къутулуп бирев де болмажакъ. Къардашларым, шуну бек билейик. Шуну биз, бусурманлар, бусурманлар сама, дагъы адамлар болмагъан заманда, къара, итальян нечесе минг булан адамлар туруп, Аллагьу акбар деп къычыра, иман шагьадат гелтире. Неге? Уже оланы къоркъув борчлу эте тура имангъа гелмеге, бусурманлыкъгъа гелмеге. Биз бусурманлар буса, къардашларым, шулай аврувлар бизге Аллагь не зат булан сынай экен, не себепден болду экен? Не затны натижасы экен? Биз оьзюбюз, бусурман адамлар, не йимик гюнагьланы юрютебиз экен Аллагь ягъында, биз шулай аврувлар булан Аллагь бизин сынамакъ учун деп айтып берип, шондан тюз англап шу аврувланы, шогъар гёре гьар ким оьзюню ошибкасы бар буса, хатасы бар буса, шариат булан, ислам динде арив гёрсетмеген, Аллагьны ачуву чыгъар йимик, шо хаталаны тюзлемеге къарайыкъ, къардашларым. Шуну бирдагъы керен де тергевюбюзню бакъдырабыз, имамлар, охугъан адамлар. Бугюн бу сагьат алим адамлар, охугъан адамлар лап да адамлагъа хатасын, ошибкасын айтагъан заманы. Неге десенг, къардашларым, къарагъыз, язбаш геле тура. Язбаш геле тура. Бир чыкъ тамчы тюшмеген. Тюшгенми? Тюшмеген. Язбаш да булай вакътилер буса, гьалиден бир 10 йылны, 15 йылны алыгъыз, бу Магьаммат агъавланы ишлеген вакътилерин чи айтмай къояйым, уллуланы. Нечик тёшелип от гелме башлай эди, нечик янгурлар бола эди, нечик ташгъынлар бола эди. Оьзенлер булай тар болмай эди о вакъти. Айтагъаным, къардашларым, бизге Аллагьу Таала эркин яшав берип тура. Тюрлюню ашайбыз, тюрлюню яшайбыз, тюрлюню гиебиз. Шогъар гёре шюкюр этип бажармай турабыз. Закат чыгъарагъан тайпа адамлар, бир-бир закатны гьакъындан сёйлесенг, дур, гьали авлия болгъанмандыр о адамгъа мен закат чыгъармагъа деп айта. Кёп артыкъ малым бар эди мени, барып о орну авлакъларда да сакълап, мисал учун, палан адамгъа ону закатын бермеге, къыркъдан бирин бермеге деп айта. Булай аврувлар буса, къардашларым, булай къургъакълыкълар буса, именно бизге геледир. Инсанланы сен бил деп айта, закатын гери ургъан заманда Аллагьу Таала олардан янгурну гери уражакъ деп айта. Сен бил деп айта, зиналыкъ ер юзюнде кёп яйылгъан заманда шулай ваба аврув йимик аврувлар яйылма башлажакъ деп айта. Биз чи бу балагьны гелтиреген. Гьеч балыкъ да торгъа тюшмес деп айта гьадисде, оьзю алда этген гюнагьы болуп тюгюл эсе. Башгъа балыкъгъа зулму этген, яда буса бир башгъа зат этген себепли Аллагьу Таала торгъа тюшюредир о балыкъны деп айтгъан. О саялы, къардашларым, тергев этейик. Муна яз гелди, бизин къатынгишилерибиз, къызларыбыз, къызардашларыбыз, гелинлерибиз шу шариат айтагъан кюйде, ислам дин айтагъан кюйде гелеми, гийинеми экен, къардашларым? Тюнегюн эки тиш тайпа геледи шу ерден, поворотдан чыкъгъан заманда къолуна бир затлар да тутуп, шоланы мен-мен деп турагъан эркеклери бар, эрлери бар уьюнде. Шу къарасанг шу адамлагъа, лап да юртну ичинде лап да эрши юрюйген къатынгишилер йимик эди шоланы гийиниши. О саялы, къардашларым, мени гелинимни неге къояман мен шо кепде гийинмеге, лосиналар булан чыкъмагъа? Мени къатынымны неге къояман шо кюйде гийинмеге? Мени къызымны, къызардашымны неге къояман шолай пасат гийинмеге? Бусурман адамны периштасы да, сёзю де, ашаву да, яшаву да, гийими де, эркек болсун, тиши болсун, шо бусурманлагъа ошап юрюмеге тарыкъ. Шолай къатынгишилер, шолай къатынгишилени эркеклери башлап сёйлемеге башлайбыз биз: «Ва, палан аврув гелип тура», — деп айтып берип, гелмей буса, сен ону чакъыргъан. Олай аврувлагъа себеп болгъан сенсен. Тез тавба эт, тез къайт. Геч болгъунчагъа. Мен гетген жума гюн эсгердим, къардашларым. Аллагьу Таала ол умматланы азапгъа тутмас деп айтды Аллагьу Таала Къуранда, оьзлер Аллагьдан гечмекни тилей туруп деп айтды. О саялы, къардашларым, менден башлап, барыбыз да тавбалар этейик, барыбыз да этген гюнагьлагъа гьёкюнчлюк этейик, дагъы этмесге къаст этейик, хасокъда шу къатынгишилерибизни ислам дин айтагъан кюйде гийиндирмеге гьаракат этейик, къардашларым. Оьзюбюзню гьар жамаатны ичинде не йимик кемчиликлер бар буса, шону тюзлемеге къаст этейик, къардашларым. Шуну айтмагъа борчлуман мен де имам болуп, шуну гьар юртдагъы имамлар да бу жумагюн айтмагъа борчлу. Аврувгъа гёре, къардашларым, чаралар гёрме тарыкъ дей бусагъыз, аврувгъа гёре чаралар гёрме тарыкъ. Не йимик? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, Пайхаммар алайгьиссаламгъа гелип бир асгьабасы сорагъан заманда: «Я Расулаллагь, – деп айтгъан, – муна мени тюем бар, – деген, – тюем. Мен шу авлагъымда шу тюени йиберип къоюп таваккал этейимми Аллагьгъа? Аллагьу Таала магъа буюргъан буса шу тюени, меники буса шу тюе, магъа буюргъан буса Аллагьу Таала, къайда барса да шу айланып гележек магъа деп, шолай таваккал этейимми Аллагьгъа? Яда буса шу тюемни байлап таваккал этейимми Аллагьгъа?» – деп айтып айтгъан. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Шу тюенгни сен бек къатты байлама да байла», – деп айтгъан. «Тюенгни бек къатты байла, – деп айтгъан. – Гетмесин, къачмасын», – деп айтып. Неге, тюе гетди, къайдан тутасан ону? Сувунг булан гетди, аркъасындагъы хунжурлары булан. Суву булан гетди, ашынг булан гетди, азыгъынг булан гетди. Башгъа тарыкъ сатып барагъан кервандагъы мал-матагьынг булан гетди тюе, къачып. Магъа буюргъан деп айтып, йиберип къой деп айтмай чы ону. Магъа буюргъан деп айтып, ярдан тюшюп гетди деп де айтмай инсангъа. Нечакъы бола буса да, астаракъ айда машинингни, гишиге зарал этмес йимик деп айта. Авлиянгны чачмай айда деп айта. Шону йимик, къардашларым, шо тюени байласакъ да биз, тюени йиберип таваккал этме, байлап таваккал эт деп айтагъан затдан англама тарыкъ. Оьзюбюз де биз чаралар да гёрме тарыкъ биз шогъар гёре, къардашларым. Ва шо чаралар гёрген сонг да бусурман адам билме тарыкъ биз. Бизин сакълайгъан бир Аллагь. Аллагьу Таала ер юзюндеги инсанланы да сакълай, денгиздеги балыкъланы да сакълай, ризкъы берип, кёкдеги къушланы да сакълай. О саялы ризкъысыз Аллагь бизин къоймажакъ. Шуну мекенли токъташып билейик биз, къардашлар. Бу сагьат, бугюн бу сагьат гёрюнеген чаралардан, къардашларым, шогъар гёре сиз гёресиз. Гетген жумагюнлер мен эсгерме де эсгерген эдим, бираз тезми экен шуланы, шулар этилеген ишлери деп. Амма, къардашларым, Саудовский Аравия бегитген Каъба уьйню. Дагъы Мадина межит, Каъба оьзюню межитин бегитген. Оьз ичиндеги адамлар болса тюгюл эсе, къырдагъы къапуларын япгъан. Ону йимик Москва япды. Ону йимик бугюн чыгъып сёйледи, тюнегюнден берли сёйлей, Моздок районну бизин къумукъ имамлардан бириси, жыйып имамланы да, олар шогъар гёре шулай чаралар гёребиз, межитни ябабыз деп айтып берип. Тангала, бирисигюн не болагъанны мен де билмеймен, къардашларым. Бар халкъдан алгъа чыгъып, алгъа чыгъып, олар къоймажакъбыз, этежекбиз деп айтып берип, олар шолай халкъ жыйылмасын, кёп болмасын, жыйылса шу вспышка болуп къала, бек яйыла шу аврув деп айта буса, олагъа гёлдерейине, олар медицинадан да алгъа чыгъып, ёкъ, этмесбиз деп ябушуп биз де болмайбыз, къардашларым. «Ас-салату фи рихаликум» деп айтып къычыра болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде, уллу къатты янгур болуп къалгъан заманда, адамлар межитге гелип болмас йимик къатты янгур болуп къалгъан заманда, о заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню муаззинине буйрукъ этген: «Намазланы уьйлеригизде къылып къоюгъуз да къычыр», — деп айтгъан арты булан. «Намазланы уьйлеригизде къылып къоюгъуз да къычыр», — деп айтгъан. Ону булан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам англатгъан, шолай гьалгъа инсан тюшген заманда уьюнде къылып къоймакъ да шариат булан ярайгъанын. Гьали энни тенглешдирип къарайыкъ, къардашларым, шо затдан да бизге янгурда ва шулай опасность бар буса, яйылагъан, адам кёп жыйылгъан ерге шулай зат гелип къалма бола деп де айта буса, къардашларым, бизге, ола бизин муфтиятыбыз, сонг да Минздрав, мисал учун, шолай бизге айта буса, бар халкъгъа айтгъан зат бизге де болажакъ. Амма бирине де айтмайлы, оьз ичибизде биз жумалар къылмайгъан да болмажакъбыз, иншааллагь. Ола шону арив гёрюп, ола шулай этмейик гелеген жумалардан деп айтып берип, тангалагъы жумагъа, гелеген жумагъа мени инамлыгъым ёкъ, мисал учун. О саялы, къардашларым, мен бугюн жума намазны тез къылгъан болгъан бусам шунда, шу гелген жамаатны яртысы таптаза жума намазгъа гечип бола эди. Шону булан айтма сюемен, къардашларым, гелеген жумагюн, Аллагь буюрса, гелеген жумагюн жумагъа тез гелмек яхшы деп айтып, гьали болгъунча да айтып тура эдик. О саялы, къардашларым, гелеген жумагюн сагьат 12-де барыбыз да шунда болайыкъ. Шунда болайыкъ, эгер де башгъа изменение болмаса, совсем ябып къоямыса да билмейбиз, айта тураман, гелеген жума болгъунчагъа. Межитлени временно шулай япмасакъ ярамай деп айтып берип. Амма япмаса да, гелеген жумагюн сагьат 12-де шунда болайыкъ. Олар шунда гелген садагъалар да дуа да этип, хутбаларын охуп, жума намаз да къылып, шо борчубузну кютюп, узакъландырмай тозулажакъбыз, Аллагь буюрса, гелеген жумадан башлап. Шогъар гёре гьазирлик гёрейик, жумалардан хантав болмайыкъ, къардашларым. Шу билдиривню эте тураман сизге. Амма бу гечеге бизге бир зат айтгъан зат ёкъгъа гёре, къардашларым, бу гече бизин мажлисибиз болажакъ шунда сагьат 8-ге ярымда, иншааллагь, 8-ге ярымда бу гече мажлисибиз бола. Гелеген жумагюнлеге къарарбыз, нечик айта буса да, мажлисде ортакъчылыкъ этме сюеген адамлар яссы намазгъа гелсегиз, 8-ге ярымда къысгъача шо бир итогун чыгъарып, мажлис этежекбиз, Аллагь буюрса, бу гече. Аллагьу Таала арек этсин, я Аллагь, бизден эмсиз аврувланы, къардашларым. Гетген муна уьч гюн алда шунда совещаниясы бар эди районный администрацияда. Шонда Жабрайыл гьажи де мен де администрациягъа гирип бара туруп, ондан чыгъып геле туруп ёлукъду районный поликлиниканы главврачы, янгы тюшген бир улан бар. Шогъар сорады, какая обстановка деп айтып берип, Дагъыстанда бу сагьат. Шо айтды, бизин совещанияларыбыз да шулай юрюле деди. Эгер де бир случай шу Дагъыстанны ичинде подтвердиться этсе, олар бир адам заразиться этген шу аврув булан деп айтып, мен билемен деди, команда гележек, во избежание, олар шу дагъы да яйылып къалмасын деп айтып берип, бар да межитлер, бар да клублар, бар да базарлар ябылсын деп айтып берип деди. О саялы, къардашларым, олар гетген, гелеген жумагюнде, ол айтгъан бусагъыз, тез гелейик деп айтып айтмагъыз, къардашларым. 12-де къатып шунда болайыкъ, къардашларым. Амма дуаланы айырмайыкъ. Муна бу жумагюнде дуа этебиз, янгургъа да дуа этебиз, шу аврувлагъа да дуа этебиз, иншааллагь, жума намаздан, жума намазны ичинде прямо дуа этежекбиз, къардашларым. Сиз де тавбаланы кёп этигиз, бизге себеп береген Аллагь, къардашларым, шо дуаланы кёп этип, шону булан биз чара гёрейик шу аврувгъа, къардашларым. Аллагь тавфикъ этсин, я Аллагь. Эмсиз аврувлардан Аллагьу Таала савлай умматыбызны, жамаатыбызны, къардашларыбызны, къурдашларыбызны, авлетлерибизни, тухумубузну Аллагь арек этсин, я Аллагь.